ក្នុងធម៌តែម្យ៉ាងណាតំពីការសិក្សាពីថ្ងៃម្សិលដែលពុទ្ធបរិស័ទបានយល់ដឹងអំពីលោកុត្តរៈចិត្តដែលជាចិត្តផុតលោកណាចិត្តផុតលោកគឺបានន័យថាចិត្តនឹងមិនត្រេកត្រអាលនៅក្នុងលោកទៀតទេព្រោះចិត្តនឹងបាន ដល់នៅព្រះនិព្វាននាចិត្តនឹងមានព្រះនិព្វាននឹងមកជាអារម្មណ៍តែយ៉ាងណាក៏នៅតែជាចិត្តលោកុត្តរៈចិត្តនឹងនៅតែជាសង្កតៈធម៌ដែរព្រោះអីបានថាលោកុត្តរៈចិត្តនឹងជាសង្កតៈធម៌ពីព្រោះមានការរលត់ណាមានការរលត់ ទៅជាធម្មតាព្រោះដូចជាសោតាបត្តមៈក៏មានការកើតហើយក៏រលត់ទៅសោតាបត្តិផលក៏អញ្ចឹងដែរនៅតែជាសង្កតៈធម៌តែវាអត់មានសំខាន់អីនៅត្រង់ថាលោកុត្តរៈធម៌ជាសង្កតៈឬក៏មិនជាអសង្កតៈអីទេសំខាន់បំផុតគឺលោកុត្តរៈចិត្តនឹង មានព្រះនិព្វានមកជាអារម្មណ៍ដែលជីវិតជាប្រកបដោយធម្មតារបស់យើងគឺថាមិនមានព្រះនិព្វានមកជាអារម្មណ៍ទេជារៀងរាល់ថ្ងៃតាមធម្មតារបស់យើងគឺមានតែរឿងរាវពីនេះពីនោះមកជាអារម្មណ៍ ហើយកាលណាបើចិត្តនឹងអត់មានព្រះនិព្វានមកជាអារម្មណ៍មកទៀតវាសម្បូរដោយសភាពក្តៅកហល់កហាយសម្បើមណាព្រោះអត់មានព្រះនិព្វានមកជាអារម្មណ៍នោះហើយចឹងទៅវាមានតែអារម្មណ៍ដែលជាអន្តៈរបស់កាមណាជាអន្តៈគឺកាមនឹងឯងដែលធ្វើឲ្យក្តៅរោរាលទៀត ហើយយើងក្តៅរោរាលប្រពន្ធណាទៅក្នុងខណៈដែលបានឃើញរូបល្អហើយយើងមិនបានតាមបំណងរបស់យើងនឹងណាហើយឮសំឡេងពីរោះហើយយើងក៏ប្រាថ្នាចង់បានសំឡេងនឹងបន្តទៀតនឹងយើងចង្អៀតចង្អល់យើងលំបាកសម្បើមណាស់នឹងហើយដល់ទៅព្រះអរិយបុគ្គលលោកអត់មាន សំខាន់អីនៅក្នុងការបានរូបបានសំឡេងមកជាអារម្មណ៍ទេជីវិតជាប្រកបដោយរបស់ព្រះអរិយបុគ្គលស្រាប់តែលោកមានពេលទំនេរពីកិច្ចការងារលោកចូលផលសមាបត្តិគាត់ថាផលសមាបត្តិហ្នឹងដែលមានព្រះនិព្វានមកជាអារម្មណ៍រហូត មកព្រឹករឺក៏មួយរសៀលមកយប់អីចឹងទៅណាហើយចិត្តនឹងទៅជាដងម្ដងណាណាគូលោកនឿយណាយធុញទ្រាន់ជាមួយនឹងរឿងក្នុងលោកជាប្រកបដីធម្មតាអញ្ចឹងអ្វីច្បាស់បាទជីវិតរបស់លោកមិនប្រកាន់នៅរូបសម្លេងក្លិនរសថតថាពៈនឹងមកជាអារម្មណ៍ ណាมันមានសេចក្តីប្រកាន់មមនៅក្នុងរូបសម្លេងក្លិនប៉ុន្តែអាជាស្រ័យរបស់ព្រះអរិយៈគឺថាมันត្រេកត្រអាលมันប្រាថ្នាអីក្នុងការឃើញរូបល្អឬសម្លេងពិរោះក្លិនក្រអូបរសឆ្ងាញ់ផោតតពៈល្អអារម្មណ៍ទាំងឡាយទាំងពួងដែលជាការមារម្មណ៍អីនឹងទៅទេចិត្តរបស់លោកនៅតែ ជ្រះថ្លាពេញចិត្តនៅក្នុងព្រះនិព្វាននឹងមានចិត្តឈរមុខទៅរកព្រះនិព្វានទៀតទេទៅរកព្រះនិព្វានរហូតព្រះអរិយៈនឹងសួរថាបើព្រះអរិយបុគ្គលមិនបានប្រកាន់នៅអ្វីៗក្នុងលោកថាជាខ្លួនផងចុះហេតុអ្វីបានជាលោកត្រូវការចូលផលសម្បត្តិអី នេះវាជាទម្លាប់ហើយក៏ជាអធិស្ឋានសម្រាប់បុគ្គលដែលបានឃើញភ័យនៅក្នុងវិលវត្តសង្សារហើយគឺថាមិនត្រេកត្រអាលនៅក្នុងវត្តដាក់ទេព្រោះបានឃើញវត្តដាក់នឹងច្បាស់ហើយអត់មានត្រេកត្រអាលនៅក្នុងវត្តដាក់នឹងបន្តទៀតទេលោកក៏
bàn chật nâng phót âm pi vọt đạc hai ạc miên trâu ca vọt đạc nâng mộc chi ở lòm đầm bay bàn xây đầm bay bàn sốc bàn sưu lưng thế ấy sắp từ lúc tay tay từ tua lưu bệnh nợ biên mộc chi ở lòm ấy bệnh nợ biên tay chi xôn tệ bọt chi xịt đầy ngóp ấy sắp tại bàn mộc chi ở lòm rồi bọt chết đại chỉ lô con tơ chết miền sao ta bắt để mẹ cái chết sao ta bắt để pha lại chết hồ hai chân tứ ta chết nâng sọc sru để chết để chôm một đom và bận nà thử ai dưng mới còn tại khăn khẩn nặng đại nhiệt nhôm phút bò để sát cả na quân cha thế này dưng bên bon của sao lại mui cả na quân cha sầm đại nhập bát miền sầu bò thì sọt miền xây la thì côn nâng mộc chi ở rầm và chèn la nâng sầu rồi bọc luôn ai để còn tài chỉ lâu cái dẹt sầu dương cổ chèn la dương tha sờ bài chết đó rồi miền sầu bò thì sọt nhiệt nhiều mà để sao bao sọt được sầu rồi rồi có bánh kẹt sầu rồi có sờ bài nâng sầu trầy o nâng sầu chân tư rồi có bàn phư tiên, bàn lạc bằng nơi tây và thổ chỉ tiên như phố xong, phố bộ cơ lợi dạng là miền dịch đầy trẻ khla. Nâng chật nâng của trẻ khla rịch riêng tơ dương thảo sru là chật bênh chật. Nâng còn tại miền tiên, miền sân ấy nâng chìa râm bằng nâng dương thảo sru bằng nâng. Ê cho từng rõm nâng miền bèh nợ biên một chìa râm nữa đó. Đại bèh nợ biên nâng bề đem bọc cát mộc chi ở lòng rồi bao lâu con trả chết hay mình men chi sự một tha này ca thưa ở nhọp nho thưa ở thầy khai thưa ở truy và râm thưa ở bát na thay một tiên đấy ở thế phần ta tôi được vĩnh cứ sùng cát chết nâng ở rừng rất là ngọc nếu bề đại bền nếu bền nâng một bọc cát chi ở lòng này lâu con trả chết nâng rừng rất là lõ đông ngọc đám thế ai xua tha tài chết nâng phu và phần na là o và phần na tư đông ngọc đam và phần na tư chết nâng cứ thả phu ai na thế nó sôm bay tài chiên sôm ma bát na aru tài chiên a aru tài chiên này na có bẩn đó sao ta đại mình mà đang sao ta mình chạm bay để dây ấy từ đó sạc cả tia na kia ấy thế còn để tiệp chỉ mũi sao ta để có ông sầm anh ra rộp chung bố ni ca lạ chỉ bột rộp bỏ lục sĩ thay ở nà thạc bần đực nô bạc thạc chia ê cả ra chia nẹ xạ kè mẹ nê nở vi xạ bà lô ca thị bài chia nẹ sao ta bát tệ phá lăng bà răng nà sao ta bà nạ bà cô lưng bà sai chung ai kê rì lư lô tầm nà ai tù can sạch hàm xua nâng có mình sma nâng sao ta đài nà sao ta nâng bà sai đông bà đông chiêng cây lên nà cái lên nè, làm nào được can trôm một lô có đói có mình đố chia một cô để bàn sao ta nâng tượng đài mầm vì ấy thà sao ta bàn nạp một cô lớn ai miết nơi bèn nơi biên một khi ở rầm đó hay hay một cô lên nà để bàn đo nơi bèn nơi biên một khi ở rầm hay lên gặp na phô bay nè lên trâu ca phô lên trâu ca thì cái đây trây trò ao nông lục đi đại bậc ca na na cứ tha mình miên thì cái đây treo ca ai tiệt tề ruột hơi phèn được biết được đông mặt đâm đó hái đôi chia bậc cô để cam năng đây năng chặt năng tục năng bay chân á ấy miên sất để chặt chặt cọp mền tên năng nâng ấy sạp tề nè từ tua ba nơi năng miệt mây miên lầm o đời ba chữ đại chẩn na và lư thla chân tử từ miên chợ đại na chân tử cam năng đây đại cha cùng phục nâng từ tiệt ở miên chợ chân cam chân khơi chân bạc po lấy tiệt thế của ban năng miệt lọ từ hơi nãy con đại chi sĩ đại ôp má tên là phiền nâng men và hai năng miệt nâng từ thế lọ chiên nâng từ tiệt còn là thà Obama thà chết để thọp miên chàng miên chàn miên rồi có miên chàn miên chàng miên hai nấng cứ thà lên trâu ca rồi bỏ để on on nè lên trâu ca lên vật na
lên chồng khơi nhớ tên đó nếu bê đai và thôi chân là sài vọt bạn nè bạn đó nếu cô trả phu cho lo ngầm bì và thôi chân là cô cho đó là rây dựa cô thấy cứ ấp miên thịt đây vật mà nếu ấp ở phía chia và thôi chân mà vinh thế để ngày nào tới thời dương bàn chia và thôi chân với nó vô lúc bàn chlòng hù hai sạp để sài khao thay chóng tư chìa để thôi chôn với nhá thế nào đôi chìa ông ra hòn chân thay chóng đây chìa thôi chôn với bro đôi chìa bà ra hòn ông miên bê vô lần tô ông miên vô lần tô khăn ông phốp chiếc cầm ná trâu tụ tù nơi trò xâm bát chùa sạch một cùl chùa đây một con trai người này này tiệt tế dương trời chụp nòng cà chùa cà ấy nâng chân dương trong tập lọp từ chia thôi chuẩn bệnh ót miền chất nâng tê pro ấy pro lô sọc chất pro là mồm hơi hãy bàn score cho bà hơi mến từ nòng cà bàn sầm rách mẹ kho tiền được biến tiền ca mình cho bà thế đó cứ cho bà mình bàn sầm rách bà mình cho bà mình bàn thế mẹn đôi nè để kết thả nhóm ăn bát ma bèn nếp biên toàn trong bàn bèn nếp biên thế chồng nếu không phục nữa lại mẹn rương bèn nếp biên tên này mình toàn ba mình toàn vô mình toàn đăng hay sao tại bàn sru chân tự thế nà cứ một cô nô trâu cầm nọt đăng khơi cho ba hay mẹ thì chân đăng ca la hình tiết tớp xâm rạch nếp bèn nếp biên đăng tự bàn môm nô môm thoa mà ta ọt thế tiện nà ọt thế chật ngọc vì ná chiêng chiên xa mạ ba tiết vận tài chất ngập trầm tâm mà chiên nó chỉ lâu cái dạ chiên nâng có mình có hai nâng sao ta bắt mẹ cái chất tật đài đối chứ này sao ta bắt mẹ cái chất nâng lõ mên tên cây lên mên tên thân á đài cả nà con cha nhiệt nhôm sắc xàm bi lô con trả chất nâng bàn thêm cả nà hiếm ba nực rồi lực từ đó quân này lô con trả chất nà này là phê đồ miên phẩm hiệp và ông xâm tay chỉ bà đi về tiệt thô tiền là bà đi về tiệt thô cứ mẹ buồn phao buồn đấy chỉ bà đi về thẹn còn là chỉ bà đi về tiệt thô rứ có hai thằng chỉ lô còn trả thô miền là biên mùi tiết hai thằng nẹt vào lô rứ có bảy phần nạp vào lô là bảy nẹt vào lô còn trả thô nó cứ miền mẹ buồn phao buồn là biên mùi đại tiệt thô phật lô còn là đối với này không làm nào này cả ban tâm lại được phải được biết đấy, cứ bộc quân miền ca xong này bọn ba làm ấy ra na hiền mơ, không Phật thầy trả lời ra là bỏ phải xem mà xem Phật xong bọn ra na, từ ban tâm lại được phải được biết năng tâm ra bỏ ăn đó nữa, từ miền bọn ra để copy xa vẽ tham mật đa xa vẽ tham mật đa, bên bọn ba làm ấy mình ra đôi bộc Phật thế, đã. Hay bà đi say là mong rộp kron đạp thô là bà ông bán cứ tha xâm rạch ra nhập biên đôi bà ông chân tự đài anh miên khóc nha đi nâng ai rê xa mà xàm cốt đòi xa tại bà ông miên bật tay chọp chùm bẹ cả nơi chia bà rong mà bô đi sát nó bà ông trông miên bật tay chọp chùm bẹ nâng sát lô ảnh nất nà nà nất sát nà vừa dân chia bà ông mình co sang bôn ba đầm bay tra chi bà phụt tế bà ông trâu nập biên tàng làm bì buôn ở xong khai mùi sàn khan đầy mùn bà ông chôl ạ nụ ba thì xe sạc nập biên tàng làm bì buôn ở xong khai mùi sàn khan đầy mùn ở trăm bay vừa lần tô không nông ngầm lông buôn ở xong khai mùi sàn khan đầy nâng miền bê khá bà ông lên nở rộ chiếc khá bà ông nâu không nông cầm nạt nở rộ dịa ca nụ không nông cầm nát mà nó cây cỏ tốc lùm ba trời cái cắt tay cắt chân cắt sắp tự chia cắt coi của miền ai nông ca đầm na nông sông xa là vọt nâng ta hai tay bật tay ạ nó cổ tiền bật tay ạ nó cổ và vợ ông mình chia diêm bình bột tạc ra cả thôi bàn tràn nâng bọn ba đầm mây bàn tràn tế mình ai trả chia phục cốt hai có mình ai xin tay thô ở dương bàn sạp tài lúc bà ông bùng bình cực cron hai để chua bút đẹp chia co vì xâm nạn này bà xâm mà xâm bút mà phê buôn bà ông rộp tăng ông bì bà bút tì băng co mà cứ một đó bà xâm mà xâm bút cắt sắp bạc tô sụp phô để trong cao ấy là chia co bà ông
từ tu bồn ba rồi mấy sập rồi tâm o nông chân lo này bột ca bột thần đó rồi viên presma sam bột các sự vật nâng presma sam bột bồ đào mặc ru này dương khi nông chân lo và bột nâng có bỏ ông treo một bên bồn ba rồi mấy đôi chân ở khi nông cầm nát treo về sân đó ấy nâng bỏ ông bên tiền là ba rồi mấy nông nô có khơi như riêng tục lùng ba cả làng đó bỏ ông tam đạp về chiết đọ nâng chân từ tại tầng ốc nâng bọn nâng đài áp sai của ông ngài bàn trả chìa của phút hay của ông xâm tài bệnh nợ biên nâng xâm tài bệnh nợ biên nâng ông bàn xâm tài nợ bệnh nợ biên nâng và ông tương xâm tài nợ bệnh nợ biên nâng và ông xâm tài lưu tự can bệnh nợ biên tổng bí của ông bàn trả đấng đầm bốn và ông cung nâu nê đàm ạ chìa ba là nê krôn hay là đàm chê rấy cái lây nê ng sổ chiệt ta thoài mẹ thụ bài giả nó có ông trông bị cha ra nà thả áo nó plâu mùl thì mùi tự can bè nập biến miên thì mùi cốt cư sự tập hàn buồn nà nâng để bỏ ông trông bè ri đồng bố nâu nâng tam ạ chạy ba là nị cổ nô bỏ ông trông bè ri bị cha ra nà thả plâu mùl thì mùi tự can bè nập biến nâng cư miên tay sự tập hàn buồn thì bên nó xa ham bà tay bông cơ cho một vài bằng cung bỏ ông hãy bố sọp tạm nâng thẳng trao hai bọn ông, lâu tất cả bệnh nợ biến, miền tệ mùi tế cư tập bật hàn buồn này chỉ ê ca dạy nạ mẹ, tên là tập bật hàn buồn nâng. Hay tập bật hàn buồn có cư chi chỉ vật bởi chăm ngay để miền bọc cót, còn tại thân ông khẳng nạ đại miền sạch tệ, tục bây miền cài khá đây, miền chật khá đây, miền bê tử nê khá đây, miền thô khá đây, mộc chi ả rắm, bọc cót tư chi sạch chạ thô. Tôi chỉ sẽ tập thả này, nóng bê nâng, tôi bây ả râm nà, cả đáy bỏ râm, nóng lộn, nóng viện mình lưng bị buồn nâng tê. Ả râm này chật bạc đăng á, tèng, tèng đăng rương là o, cả đây mình là o, cả đây rụp là o, mình là o, dạng nà, cả đây rụp là o, mình là o, vì nâng lưu cài, lưu rụp nâng anh. Sọc tốc vì nâng lưu về tình yêu. Tệ tông nâng chất với nơi khả năng chất ta nô bác sản là giả bạc thàn. Tệ tông chỉ mua ý nâng thố với nơi khả năng thòm miên nô bác sản là giả bạc thàn. Cần là chẳng buồn nâng cứ sở rộp rằng ôi nâng lộ với miên sao lấy tiền đã lấy rô ở rộp nà mũi đợt tê dùm bi sở tập bạc thàn buồn nâng ta miên nà rồi có ọt ọt miên thế. Dô sấy mũi lấy lơ vì nâng tiền ọt miên thế. Cần là vậy vậy tặng ao cứ châu tới nơi khôn ông ta bật hàn tặng ao hai p để chặt nắng từ tuôn nơi ả ram na môi hái có cát khơi cho bà đại pành nhà nhìn khơi ả ram nô nô đại pành nhà chạy sát đai chân tư tuôn co đăng cho bà ả ram nô đã cứ mình men chia sát mình men chia bọc cồn chạy lẹ co cho bà chẳng ai đại chia sát bật hàn nô nè nếu về đại bàn khơi à rầm nô nô đại sôn chạm sạt bậc cô tu khluôn hai cô men chia ca thần tinh sâu tha cai men khluôn về tình yêu men khluôn chết thua men khluôn ấy thực tế phần đại chia ca scotch bạc tiền scotch bạc đây mình chạm bài thần tinh ấy thực tế đôi chỉ dương mình nuôi chlo khnề bằng phaon pin nè vùng về khnề du tới có chlo to tiền khnề tòm bị bàn vay khnề du du tới về miền cái prab miền cái ấy tới còn đâm thả bom phaon khnề đó ngay tới chlo khnề ấy sao để bàn khơi đâm thả bom phaon khnề hái cái lên to khnề tới lên chlo khnề tới rồi nứt khnề miền cái prab thả bom phaon khnề tới mình còn bay chlo to tới khnề tới còn đâm thả nếu về để bàn chuột tiếc có miền tây ca tới chlo to tới tới khăng ấy khnề tiệt ái miền để ca nứt tai phần nọ thấy ở bên tận tinh thay dương chỉ bom ôn bàn dương mình chlo mình to tên vậy thế ở trong bài tận tinh thế phần tái chỉ cả đăng sẽ bài hơi nếu chia sẻ đây triệt hiệp mũi thả nơi p để bàn khơi ở lòng trong lục nâng mình tiền bất chỉ tục bất mình men khuôn bất cả hơi miền rừng ấy trời dương tận tinh vậy thế tụt rô vì mơ bọc ca chia rập bọc bất chia rập bọc đây men khuôn sạc tới chia sạch chặt thô cả hơi cần là ở trong bài tập tên thả nâng cư chia tốc là sạch chả nâng cư chia sớm một thì dễ sạch chả ăn miên trong bài tập cả tha tê còn chả cần là ăn miên trong bài tập cả tha tê sạch tê cả là hơn thế phần ta cả scroll về miên group cần là cả scroll là rắm nó về miên group cron sạch tê nâng co khát đau nơi ở rắm từng ngày từng buông để
để thọ ban score ban đăng ban lư tam bị dạy này ca sạm nấng từ tua score trầm tai chi à ram trầm tai chi thô nè chân tư tam từ đây này ca này dễ vì miền phía tra nè trầm tai chi ru trầm tai chi sầm lên như chân tư bên tai sờ rộp dịch đây mới cứ sập về thọ mi à nà ta nương ai cứ miền chỉ khêu nương ai tụ bây giờ tha ca sầm tai tư trầm tai dạng ni trầm tai dạng nô nấng về đâu không riêng phía này dễ vấn đề đòi được cách bàn để bắt việc nên dương trời được tha trăm dạng này trăm dạng nô hay thế tại sập hiệu viện nó mò cọc cát từ chi thô từ chi sập hiệu viện thô đại sôn chạ sàn bọc cô tu khôn từ còn là ăn miên dương trời thần tinh tha trăm tài chỉ ru trăm tài chỉ sầm lên ấy nâng thế phật tử ba chân nã phật ông sầm ai chắc ở dương vô tại đòi được cách bàn để bắt nên dương thần tinh thế mình dùng sâu để vận tải score thì hay để score từ ba nơi xa đáp nơi trẻ quốc thời ca đây bảo ông sầm đài để thả trầm tai chỉ rú cứ ba này thả vì ở miền lơ vì rú tới chỉ xa tới chỉ bộc cô từ tiệt tề vậy nè trầm tai chỉ thanh trầm tai chỉ trợ chi chỉ mô hình đạt cài chặt nâng vì ở miền lơ vì nâng tới chỉ xa tới chỉ bộc cô bàn thế vì ở hai trầm thanh trầm trợ chi nâng thế nhé nâng này về trầm tái cứ gọi mình lơ bị nâng thế gọi mình lơ tới chia dương chỉ nay nay chỉ dương dương chia từ chia từ chia chỉ dương ấy ọt thế về trầm tái chia từ chia nâng đâu chia không khả năng đại dương lứ là không khả năng đại dương lứ cả lứ nó vì mình có cát cứ từ chia nè lứ đo từ bị thải dương nè lứ mùi tới cứ từ chia lứ hai nhận nhóm là đo từ bị thải dương nè khơi mùi tới cứ nay khơi hai nâng bà dương đọ phiệt đọ xùm đây đọ ca này dây nâng thả ô ba thả nhóm khơi kề nhóm khơi là dây lực ta nhóm khơi nê khơi nô chân tờ ai bởi xanh chỉ ọt miên phiệt nhóm mùi chân tờ khơi nà ca khơi nâng cứ ấy cứ chạc khô bởi nhiên thua tô xa nạ kệnh còn là sao ta bởi nhiên thua xạ và nạ kệnh kệnh lưu xùm lên chân tờ ọt miên nhóm chứ thế bần tay con ta do việc nhóm bằng nhạt mùi tạp nạc bằng đắng là ngất chân và đòi nè do việc nhóm rưu gò việc nè na mùi bọt đạc vì lơ tu nè tí này chạc khô sao ta khiên nè bằng đắng đôi do xùm phút khám ai thuộc khrop là ngất mơ ấy lên khơi à, đôi chìa cái do cái chư rưu gò do phê chở nè ấy thuộc khrop nè thuộc khrop ở chết tớ nè dân mưu ọt luôn nè bằng nhạt đắng đôi do xây thuộc khrop chẳng tiền ấy đòi từ đó từ bằng nhà cả lát đôi bạc năng bạc chan bạc ấy để cái cột nâng lên đó bạc quen bó khơi mà đòi cái nào nơi về để bàn khơi hết cái miền ấy từ sông sài tiết hoặc miền sông sài thả chỉ sài tiết thế đôi chỉ cái cột cồn mòn mùi tôi nữa không phải chơi lơ đây sài chẳng ai tia thật sân sài kề cái nào ấy từ tia là khơi nâng cho bạc hoặc nghệ đăng thế hoặc nghệ đăng thế vẫn đang nơi bên để cái ban tới đó còn mòn tối môi sao hay sman được mê sman là say tới còn mòn tối nhỏ không nâng ngay thôi nhé nâng ngay nơi bên để ban ba phần nhạt tiền hay cả ba phần nhạt đấy về to từ miền phần nhà ở miền phần nhà ba phần nhạt ở bàn tề chẳng á hiện nhớ cả đã không cha tiền và ở miền phần nhà ba phần nhạt ở bàn của phần nhạt đấy trâu tệ ba cao na bảo ắt ba phần nhát ắt ai khơi bo đầm mạt hay ta cao na ắt khơi bo đầm mạt ắt trạc đằng bèn nếp biên tê hay bèn rầy một cốt lục trạc đằng nới bèn nếp biên pro ba phần nhát nâng thôi nếp biên coi chi nếp biên đã bo đầm mạt đài mền nếp biên phần nhát đâu nè cái nè nếp biên phần nhát đâu nè nếp biên đã bo đầm mạt đài hay ta cao na ắt ba phần nhát bo đầm mạt ắt khơi bo đầm mạt thế vì khơi trầm tại phần nhát nâng và đôi chìa dương cọp xây mùi bì lơ là bọc mùi khăn ông nâng tiết nè cọp ông mà đặt dương cọp chàng nè nè miền vật thâu ấy được khăn ông chàng nè nè đó là dương cọp bì lơ chàng nâng tiết tớ vật thâu khăn ông chàng nâng dương miền bàn khơi nhảy ạc khơi nhảy ạc khơi trăm tờ là bọc chung bình chàng nó dương sman thơ sman xùm lo ấy nâng nó chàm đâng ngào mình đâng chu ấy có mình đâng và họ có bị ấy gom đăng dân sman cái chuyện là sman tới bên đây không được ọt cho bạc thế nâng à dân khơi để hàng cao đây việc bật chất chân nữa ấy đòi tập về ba khoen nữa là ố
ấy mang tài cha đằng ấy bỏ học đọt sọ đằng ngài mà ấy ngay nó đằng ngài đằng ấy là đằng tê nó đằng ngài ấy mang tài mang là đi mang là nuôi chân tới bên tai bên đâu không được ọt cho bà thế nào hay ai ao đầm lai tới dạng đi tới dạng nô ấy chân tư dạng nam mình nhớ thế nữa nơi p để ban ba phải nhạt hơi ắt miên ấy trâu tư tẹt tê tê con cha nhật nhau miên ấy trâu tư tiệt nông lô ắt miên trâu sờ vang trâu sờ bay sờ phơi thế pro cao na bà ắt miên dương dương nó bị đôi chia là bao mũi để cộm chẳng để phải nhạt hạt luôn dương phải nhạt hạt con cha nó đó và nhà thả nhiệt nhau mà nẹ chẳng biết đâu chia cả nạt cơ rộp đưa cả chia cùng rộp ấy mùi chân tớ nè, hay để việc khả tiết mơ vọt lưu sắc vì mình chia cùng rộp ở chọc nó hả nè mơ vọt lưu sắc ấy đó từ ba và nhạt năng bám lưu cha đó lưu cha chân tớ miền ấy trâu bật mà trâu ca trâu chẳng bàn này bằng to tiết nơi bê để bàn khơi ở đây nó sẽ bạc chia bì xét mà bàn đăng tha rồi bọc khăn nông nâng đây chia là bọc ớt tùm lai hay chia là bọc miền tô từ tiết nó nè đôi chia kì nè kì đặt cọp bài tụ mùi nếu khăn nông hấp mùi hay cọp đầy hấp bị hàng cào nó sạch chứ miền sau miền ấy liệp po dạng sạch vậy nè hay khom prăng rẻ xa hấp nâng sầm bám nâng khom prăng rẻ xa tôi có nhận đá một lần đá mà anh bán đấy phải áp thả nâng về ắt lõ ắt thế vận tài nơi p để bán ba khơi nhau gặp bài chật đò mòn tu lâu à nâng chật đò mòn tu đó là p khơi chẳng miền là lo hà lai vậy tiếp nhất nhóm miền từ bảo lo hỏi lại miền từ trong thay tục rẻ xa tục ấy tiết miền là không trăng rốt ở ngay đó đừng ăn miền lại ấy to từ tiệt tê ní còn tai chia sẻ đây Obama bịa phép ao nghe vô thả nếu phê đại phê ra gì bọc cô đấy ban khơi nhà ban nhà khăn đâu cũng bốc nâng đại tục đôi chia được tê cha tốc đôi chỉ tục cha trâu lệch nâng ắt miên là lo hả lai ấy thế ấy thôi làm nai chênh ta chênh chào khan nâng tao ắt miên và can ắt miên sẽ đai tha và dương mình và can mình to tiết tích lô vì dạng này dạng nô vì bàn sẽ ấy vì khan nâng ắt miên trâu ca ấy thế vì dùng khan mình phót nơi trong rưu này tha mình và can mình to tiết nâng tử vĩnh vì tao hình chân vĩnh nhớ vì ắt miên tha trâu ca và can mình to tiết đằng bay bàn sẽ ấy vì nó bỏ đại khuôn và can nâng tử tê vì bộ đăng thạc bà sân chia bọc can bằng to tiết vì ở miền bàn ấy cao một tí ca cực nặng phải dọn cả rài nâng tử tê đôi chìa nè bàn cọp bài cọp tu môi thạc bà sân chỉ dương tục tiết dương nơi chết tiết vì ở miền bàn ấy cao một tí ca bài liê ca cực nặng phải dọn cả rài nâng tử tê nơi đâu bê đại bà rời dạ khơi khăn nâng cho bà chạy lẹ cho bà lô ọt miền ngương chó lắm ọt miền ngương chó lắm chết nó bị phốt đó mà phốt đôi xì đây ông bà ma nâng chân mơ còn chả dường kết mơ bà sân chỉ rưu nâng lẹ mà lơ dường vánh ta dường mình đã lại ấy tên nó có nâng vật hậu nâng tiền với ông mình đã lo hả lại ấy tế nâng lô có trả chết ca láng đôi bà ơ cửa bọc nâng ở khơi cho bà hình chân kìa hay rồi bọc nâng mềm sạp tên đây lô có trả chết mình toàn ca láng có rồi bọc nâng vì tư chìa rồi bọc phục hồi tới chia rõ bó đài bê vì lia nhóm nhi tùm phía si chia rõ bó đài bà phụt tơ đào dập hiếp mình tiên chia tốc chia nạp ta chia bọc ở đây thoa mà đá chân tơ mình chạm bạch bà lô có trả chất cả lãng bàn rõ bó nâng chân ấy tạm bất rõ bó nâng viên chân mà dù hai cơ rõn tay lô có trả chất sao ta bắt tử mẹ cái chất xâm rạp bác ở khuyên cho bác là toàn miên phật có từ nơi để ôi tùm lại tơ rụp điện cài chỉ áp tập hiệp chỉ bôm nà chỉ hấp chỉ phi chỉ nẹt mũi để bật chết nâng đó nhưng chết là ai tầm lại ai tầm lại tới đây mình đang thật nông nâng với ai tầm lại miền trâm tay sát ở xe được bước cài cho hào rưu gọc rương xoay rưu gọc rương tu xâm rạp ai miền phải dọn tà rai tự tê hay đòi chân tới nơi về để bàn khơi cho bác khơi ba nhật hàn nâng cho bác thầy xa cả bác cứ lô có tà rạc sau ta bà tầm mẹ nó bác lợt tí mũi bạc lên mốt
sao vòng bờ chia tiệt bờ nó biển tiệt sao ta bắt mẹ dạng như vòng bờ chia tiệt bờ nó biển nó biển đại ban khơi ba nhà khăn đang mình tiêng chia tộc chia đàn ta chấp bạch khăn ông ẩm nai để sao ta bắt mẹ nâng dạng như bầm pi chia tiệt bờ nó biển thế nè còn đại ban khơi lơ ti muối nữa khơi lơ ti pi sạc tia nè có răng rất đẹp vừa ỏi chấp bạch từ nửa khăn ông bền nếp biển đang thèm tiệt, nếu không sạch chạ thô đang thèm tiệt, hồ đào ban khơi chứ ba, ai chia bền nà kia bền là hón còn phơi ai chia đang ruồi nhọt từ, cái này, ăn miên cao vừa lần tô bàn to tiệt tế, đồ ban khơi chứ ba hơi, cái này, chấp ban chỉ dương chia để cho tha, ta bền là đại diện bậc cô lắng lục sầm rải ấy nó, ấy lục sầm rải những sầm rải chẳng mạch tới, cái này, lục sầm rải chẳng mạch tới vì cô tha nâng khi sầm rải nâng ban ấy nơi p để ban sầm rải nâng nâng ban khơi cho ban nâng ấy để ban khơi cho ban nâng ấy nâng khả năng này ca sầm rải thu để thà sầm rải thu cứ khơi cho ban cái này khơi cho ban cứ khơi rồi bỏ chẳng ai chẳng buông nâng mình tiền bớt chia tục bớt chia nà ta bớt chia sạch chạ thu bớt bọc cốt chẳng thêm một đống ăn miên đợt na từ cài prai từ phư ai tới chia rồi bao đợt tê chỉ giang đợt tê chia sự phiêu vẽ đợt tê muối sầm ráp chỉ ti păng chỉ ti buôn chỉ ti bẩm nẹt sai ấy bàn tê đằng khà rồi bao nắng cài nó cứ sầm ráp tay rồi lót rồi lia gì nè đo được thiên từ bên chỉ thò mặt đài chẳng ăn miên trong từ cài ba nhật khăn đang ai tiền to tê nếu về để bàn khơi ba nhật khăn đang mình tiền hết ăn miên từ cài ba nhật khăn đang tê